Interesantísimo mbo'ehára. Ha pe tanimbu umíva ndajeko he'i umi técnico ontendéva bichokuéra ombotatapeju omuñamba. Tanimbu emboykue. Tanimbury. Tanimbury. Pasto. Péicha eñohẽ. Mba'eichaitépa péva ogusta pe pasto, pe kapi'ipépe. Upeichaite mbo'ehára. Muy bien, muy bien. Mil Aguilera, con la información deportiva, péina kai'uhápe oguerúva ñande. Adelante, amigo. Muy buenos días, mbo'ehára, mba'éichapa? Che retã reihupápe tapeneko'ẽ porãitékena. Akóinte ñame'ẽ aguyje Ñandejárape ome'ẽ haguére ñandéve tesãi mba'apo ha hi'upy, salud, trabajo y el pan de cada día. Ocho de cada diez paraguayo oĩngo ohecha hína hay'uhápe, umi mokõi itele oempeña rupínte la ndohechái, pero che aikuaa porã hína umi hembýva oho hague ivecino rógape ohecha hag̃ua ndaikatúi ni ogajára oñemokunu'ũve chuguikuéra. Argentina, Paraguay, oha'ã ange pyhare Estadio Mario Alberto Kempes, Córdoba, Argentina-pe, ha'éva hína fecha diez clasificatorias Mundial Rusia 2018 rehegua. Más de 3000 paraguayos oho alentávo kuri ange pyhare ñande Alirroja-pe. Ojepopyhy umi vakapipopo ha'eharakuéra jeiporavopyre. Cristian Riveros okomina ombohasa la pelota Melli Ángel Romero-pe, ápe aike ndéve he'i chupe Derlis González, ombosyrýma chupe la vakapipopo, ogueraha ombodipara, oñemohenda porã, omoingéma katu oike, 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 oñoña, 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 ¡Gol! Paraguayo! Derlis González, futbolista del Dinamo de Kiev de Ucrania. Chahy'o soro peve asapukáine la Paraguay gol. Pa pokõi aravo'i jave, 17 minutos de juego del primer tiempo. Epoi chéve ápe aike ahávo he'ine chupe ra'e Derlis González, Melli Ángel Romero-pe. Pejeíke che rapéi he'íne ra'e ipy'apýpe Derlis. Odefini ha igol rupive Paraguay ikatupyryve ogana 1 a 0 Argentina-pe. Pekirirĩke he'i público Argentina-guápe. Omog̃uahẽkuri pene tapỹipe nde rógape ta'angambyry porundy Canal 9 TV Cerro Corá. Mano penal Argentina-pe g̃uarã. Ohomi Paulo da Silva jyváre la vakapipopo hi'ári oliga kuatia'ĩ atã sa'yju tarjeta amarilla ha pe jahechajey ta'anga mbeguépe en cámara lenta oho jave ijyváre. Oñepyrũmi segundo tiempo a los 40 segundos ha mokõi aravo'i jave 2 minutos de juego ochuta la pena máxima Sergio El Kun Agüero ojoko chugui Justo Villar omombia upe delantero del Manchester City inglés-gui. Opilla porã chupe Justo. Heta tapichápe ojurumboty Villar. Aguyje Ñandejárape. Argentina mbovyve 0, Paraguay peteĩ 1. Por primera vez en la historia, Paraguay ogana Argentina-pe hogaitépe en una de las eliminatorias de la Copa del Mundo. Ndaha'eiete la ka'arekávo mba'e Paraguay omondova'ekue Argentina-pe. Ñande Alirroja orekóma ko'ág̃a 15 puntos. Villar ome'ẽ aguyje Ñandejárape. Iporã péva jaagradeceva'erã Ñandejárape. Kuehe, Bolivia ha Ecuador empata 2 a 2, Colombia ha Uruguay avei 2 a 2, Chile ogana 2 a 1 Perúpe ha Brasil de visitante ikatupyryve 2 a 0 ogana Venezuela-pe. Brasil hína la puntero oguereko 21. Vy'apa guasu vestuario albirrojo ryepýpe. Ochiã aja la che páva nendie mbo'ehára. Muchas gracias. Aguyje, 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 Mili-pe, péicha oĩ haguére ñanendive ha Grupo Tavarandu. Muy buenos días, chupekuéra. Eh?